Mis top 3 efectos de sonido favoritos para mejorar tus videos. Toda transición debe estar acompañada de un buen efecto de sonido como este. Así que acá te revelo mis top 3 efectos de sonido favoritos de CapCut. I got a feeling. Si te gustó esta información, guardala y envíasela a ese amigo que le puede servir. Para más tips sobre Reels e Instagram, seguime en Emil Creator.